Díomh a Gréasáin agus bhuair géadfáilte chuig an Seimineár Gréasáin Iompránóna. Béimiid an seo go ceann uair a chloig agus muid ag plé Corcan Chin na Feasacht teangas rang agus ról na Litríochta maidir le sin. Tá súla goin go bhainigh tú linn idir seo agus ceadú tréis seacht agus go mbainigh tú idir hainmh agus tharafa as. Bheadh sé cuiditheach dá méid coipt an tonraíocht taobhleat, nó coipt de cheandas na leabhar a fuirtú nuair a drastal tú ar an gceardan FTL i mbliana nó in Náraic. Le romid an seo díomh conastal i dagháil ling. Má tá tú ag iarraidh dal i dagháil ling na linn Seimineár, feici tú ar thaobh na láimh deise an Scáileáin. Saad landbhlí nó aráiste gur féidir breúir leis an roghlór a oscailt. An sin is féidir an aim ceiste go úsáid chun ceiste chur. Ní aici tú aon ranfortaí eile de ceist, seachas for an Gaeilge is rathas róisiirí do bhainteoirí. Má cheoltar ceistena tuairimí moltaí isteach, béimiid an iarad agus is féidir léibhósord agus má tharlaíonn sé nach méimiid an gach ceann gach ceiste raigart nó gach mála léibh béimiid i dagháilibh taobhiste de coppla lá ibre trí riomhfast. An istíobse atá féchant ar seo ar ón póca nó ar habléid nach iPhone é, seo notainna ar conastal i dagháiling. Roghlór ag bór an Scáileáin in sin, ag bór an Scáileáin ar an bhón póca mar ecinn tú. Más app iOS atá úsáide go féiceagaí ar an léireoid ar thaobh na láimh deise den Scáileáin. Mar a higann sibh ar fad ar nói, tá cineálacha scoileanna difriúla i gceist san Arnáil tí a chéan agus cóigh casta teangolaíocha atá a gceist le seo. Agus leiste de cineálacha scoileanna difriúla sin, scoileanna Gaeltachta, Gaelcláistí bhfuil Gael scoileanna mar phríomhscoil Ritholacha chu, Beidir na cha, scoileanna sa Gaeltacht ach idir imol na Gaeltachta agus an sin éanaid nó srothanna a bhfuil móthar scoil sacú a aimíonn tríbheán an bhéarla. Leis tíad a gach a cóthaigh sacú siúd, bé scoláirí a bhfuil cúlraí agus taithí difriúla acu ar an Gaeilge. So iarmuid arbh a chuirde mar sin, tuiscint dá chéile agus dúine go bhfuil muide a labhart le ranfortaí atá teacht ó cóthaigh sanna scoile difriúla agus bhfuil riochtainna sí éagsúla ag mhórgóid scoláirí. Mar sin béidir go méid cuid den bhéid a bheits árágaing ábhartha do scoláirí i do Scoil agus béidir go méid cuideile nachhfuil over de bhar scoláirí a táid gurí freastal a dhéanamh ar phobal an leathan a mhaithin sin. Gur maithe gé, as bhar good tuiscinne faoi sin. Reiling an sin go dtí na hentuní fólaime don sesiún. Béimiid a díriú isteach ar an Feasacht teanga agus conas an asatanga a chothús na scoláirí. Comáile sin conas las a bhaint as an Litríocht mar inse nó achan de orbert na Feasachta teanga. Sibse a bhíling de Seimineár Gréasáin na bliana se caite, tuair se faoi dearg mé an sesiún a nocht i bhád éireann níos idir gníomhí, agus deise go a chuid smaointe agus moltaí a cheola isteach thugann go rialta le linn an teisiún. Bei deise go freisin pórtad lecha i bubbalfre, agus in úsar sin bei seans go survéile de chuid eisiolais a lína isteach más maileat ag an deire ar fad. Well, cad is Feasacht teanga ann? Well, si dtíon chéad ceist atá a going arbhse chuirde nó chuirte higgin tusa le Feasacht teanga mar is omí léamh agus tuairim a bhéis adring ar fad mar jaall ar sin, agus go practicúil in san rang. Cad atá le múna a going i ggóthaigs ar le tí a hain mar hampla. Bé coppla ceist eile ag teacht níos inis sách sciupaí in íag se, agus bhráling dá má bhíon leat agus dá bhéadfá ceann nó gó a ragart ar nó íile íochail ar duine be, ach is eispéras níos sefra a bhééis ann, mar táid ar fadólach tá taithí a going ar fad, agus táid ar fad ag fólam óna chéile in san athrú sa curriculum seo atá arsúil faoi láthair. Bé an bhéim ar chiare na dortaí fólama le chéile, mar gur bíad na dortaí fólama atá mar bhunús na fólama, agus túspointe na planála, agus comáile sin siad na dortaí fólama atá mar phríomhócas don bheasúnú.
So another deirtar sa tonreacht faoin Feasachtanga ná go maineann an asatanga le tuiscint agus na machna van scoláire an gaí a naibríonn an Ghaeilge mar hanga commerceáide. Ach mar a dúirt mé bhráling mhuirtuiscint sin cheola isteach chugging agus cabhró sé link ar fad dul chun cíine dhéanamh an seo. Well, tá trí gné is snátha a dó an Feasachtanga agus cultúrtha seo, agus éon thorfólama déag I gceist leis. Agus tá muide a nocht ag díriú isteach ar an chéad gné, ag díriú ar hanga na Gaeilge mar chóras. Mar ólastíh ní bheidh muid díriú an irid sin isteach ar an dara gné cosú Feasachta I le cultúr natanga, nó ar an tríú gné ag cothú Feasachta I le an dá hangachais. An chúisetála sin ná go bhfuil fís go bháil Foghlaim ag tacht atá díriú ar an dá gné sin. Seir atá ag gceist le fís go bháil Foghlaim ná sleanán cosúla seo agus os gothú denta ag duine I gcuine ar. Beitún an éisteach leis the Kudama hain, beidir linn amgarmú ar scail stoppa goil siar ar físaí agus mar sin de. So béise sin I tacht go lua chuirmuid scéil thugah nuair a bhéis sé ré, ach sinna fóg bhfuil muid I díriú a nocht ar an chéad gné. Chomáin sin mar faointe ólastíh, bé tafad den heisiún seo ar fáil I ríist go lua. Seans go mé oring agurthirt bheag a dhéanamh ar a brathar cuasaí caighdeánna fuama agus mar sin de, ach go ríist chuirmuid amach scéil thugah nuair a bhéis sé sin ar fáil. So bé deise goibh más míle goil siar ar seo. Tuigeann sibh ar nói faoin bhainte seo muid ar fad gur cur chuige chomháite atá I gceist sa tonreacht. Agus ar nói bíonn an Feasachtanga ag taú le commerceáide na scoláirí a chur chun cín. Ag an am céine tugtar takeíocht don Feasachtanga sin trí bhacnamh an scoláire agus trí éon Feasacht an ólamóra a Orbert. Ní heasan an Feasachtanga le I héin. Ní riimiid isteach intí le I héin, mar is cur chuige chomháite atá gceist sa tonreacht agus dábhrí sin, bíonn thorfólama a bháin as nátha dó san áirimh I ngach éonad fólama a bhíonn anhearra agin agus an úsáide agin leis na scoláirí. Inis anchar sever crin. Seo é an áit bhfuil dosín an Feasachtanga in san tonreacht le thorfólama a dópónga hain. Anchar sever crin thuirtmhaid dearas na scileanna tanga ile, agus eisiomlóirí den dá úsáid tanga a úsáid. Okay, so cad is anchar sever crin ann dar leatsa. Má tá sibh sásta bhfuair dúile mé a chur thugann bheith muid iontas sásta na smaointí agus na moltaí sin a roinnt le chuligeanna ar an air an seo. Agus cá bhfuil teacht againn ar ionsaí beidir foiointí difriúla den anchar sever crin sin rís má tá sibh sásta bhfuair go dúile mé a cheola thugann bheith muid iontas sásta iad roinnt. Feicimid an seo, léiráid ar an gcuig bhfuil na scileanna ginchomaise atá an scoláire se sin labhairt idir gníomhú agus scríomh. Bra ar anchar sever, ar an anchar sever crin seo. Se sin le rá, go gcaithfí foiointí severe éisteachta agus léthireachta a bheith ag na scoláirí, agus an cultúr le feiceáil agus fitte fuaite tríd an foiointí sin. Onas go mé an scoláirí ag tuairt na heisiomlóirí tangan sin faoi dara, agus an sin ascar, nó sin na scileanna ginchomaise úsáid, agus iad bheith muinneach as an méid atá árácha. Chomáile sin bhhaing a luag buinte seo ná solar tugadh faoin na sonraíochtaí a dheara, gur tugadh faoi taide I goláiste na tríóide, taide neamhsplách. Inar thugad ar cuairt ar go leor scolanna tíohéin de cineálacha difriúla fud fad na tíre. Labhraíodar le scoláirí ón gcuigú agus an ceathrú bliain ag iarú orthú breanú siar ar an eisbhéir is fólama a bhí acu sa tasta seoisiir a chumar a bhí. Agus díread ar orthú, céirdigh ní rudaí a dá roadís
go mar rudé go raibh athrú sa chriculum. A ríist agus a ríist eile, sé rud a dúirt na scoláirí san Arnold tí héin ná náthíigidir, cén fá go raibh líon na déagsanna bhíle denmh acu sa bhéirle, a bhhad amarcha, a bhhad níos mó ná líon na déagsanna a bhí orthú tuairt fóthúb sa Gaeilge. Nuair bhí í an Gaeilge príomhthanga na scoile agus a go leor acu an príomhthanga chumarsáide a bhí acu Somália chomá. So na scoláirí iad féin a bhí ag lorg go mbeadh líon na déagsanna níos irde. Chomáile sin tá sé sin ag teacht leis an taide a léiríonn i ngach-tanga gur bailach iontach iad na teagsanna Litríochta chun cumas cumarsáide fólamóirí ar bith a Arbert. Dúir gur sampla iad den tanga léithúil, bhfuil sampla iontu den Gaeilge léithúil agus de hebras agus crinnis na tangan. Lánit, tá tú lum. Conas fá. Bhfuil freigraí takeísteach, nó moltaí takeísteach. Tá rudaí ó Litríocht takeísteach ó úntúirí fud fad de tíre bhernadí. Agus maidir leis an Feasacht tanga agus cíirtá gceist leis. Tá tuairimí ó Litríocht takeísteach ó Warín, ó Stúfán agus ó Híle. Siúrta gceist le Feasacht tanga ná animachal frinscanach agus banincanach agus go bhfuil na scoláirí ar nólas go bhfuil a lehéadán sa Gaeilge agus nachfuil sé an sa bhéirle. Dar le Stúfán go bhfuil tuiscint ag an scoláire ar struchtúir na habirte. Cuma dar le múintear ar bannam síle nach féidir astró díreach ó hanga bháin go tangar be eile. Cuma Rocaile, bhfuil sin a hachant cínte. Agus ó híh struchtúir de, ó híh na gramadaí de, ó híh sebriste agus dór focail go bhfuil annach chuid aithrithe. Agus maidir le honcar sever crín agus cábhfuil fáilir. Agus dar le múintear dar bannam Eileen go bhfuil honcar sever crín ar fáil sna teagsanna díse ón lista Malta agus dúlgais. Go bhfuil sé go smúr is na chlár ar raidió na Gaeltachta nó ar miúranna ó TG Cahar. Agus cuma ar Snaimán sna nuachtáin agus in Litríocht áitiúil agus féil. Feicimman tan bríon an sin. Gur mágah a bhríon Warín agus na múinteoirí eile an sin agus gur mágad tain a bhlánid. Bei tú Rasling ar Balbeg. Okay, so Louis duine agah an sin na teagsanna Litríochta ar nóí mar inse don anchor severse agus in oréire Louis sib na nuachtáin an sin radio telefís as an rudí eile féimar atá luite an sin again. So gur mágah as sin agus rudéile de ar nóí ná go nasc leis bobbeltanga agus le saoil na tangan atá I gceist le teagsanna den cinál sin chomá. Okay, well, mar lumer hanna faoin guncap seo de cóthú na snáhanna. Má écommuid an seo ar an lista thoirí fólama. Feicommuid go bhfuil severs agus crinnes luite in golóir den na thoirí fólama in snátha héin, agus péra acu in snátha trí. So seo samplan ó eisiomlóir den corcaige cóháte snátha bháin ag taú leis an bhólam atá I gceist is snátha eile. Mas mín libh breanú arthúisiúd just ar fá bamate an sin tuairisib é sin faoi dara. Is just an rudé mar sin, nuair a bhí muid ag dara éanad ina bhfuil muid chun díriú ar an grinnis nó ar an severas. Go beag go muid cín as na snáhanna difriúla a bhfuil crinnis nó severas luite antú beidir ceann bháin nó níos mó brathir céir é fócas na fólama in san éanad atá á dhearr agah. But it's just a rudé na cosúlachtaí seo na nasc seo ó bhairt faoi deara an seo. Lenimid a raim mar sin agus cean de gnéithe dán na tanga cean gam leis cin cean de gnéithe na Feasacht tanga ná dán na tanga. Agus sure atá gceist le dán na tanga ná alín na tanga sa gná Gaeilge. An chuí ghfuil an Gaeilge léithúil fillite. Sampla bháin atá seo ná uim mar gnárod sa Gaeilge, bíon an uim úsáid ag fili I dangacha eile. Ac úsáid an cainteoirí léithúla an uim gnádúirtha sa Gaeilge. Ó lá go lágus tá sé sin tuigeann muid ar fád é sin. Gá ocail nó níos mó curtha le chéile,
beidir a tosnú leis an litir chéine, go minic leis an mrí chéine, agus iad an úsáid chun béim a chur ar an guncap. So beidir sa bhéir le gur béin rud a bheith árá gan sin ó very, very rud a cint. Ach bheith an bailach fillete nádúirthe atá sa Gaeilge chun béim a chur rud a cint. So bheith mit samplín seo ban bhín bhacánta se na antín, ní rah cís cás ná cahuirtaí, far cuin canasta se ma uncle, bhreath mé clíte crappa caite, tréis an cliffe agus mar sin de. Na nílan sinnach dornan de hamplaí, a rís bhrealing clostal with go háirithe má tá samplaí canúnacha agah abramíist. Nach mé gur ólas agin ar fad. Gur bhhaile a reintling go bhéidir muid a chur faoi bhráid ar scoileoirí. Ar tuige muid ina gná cín san ostáigs mar sin de, a beidir go samplaí eile agah gur bhhaileh a reintling go bhéidir muid ord argaid scoileoirí a dhéarú arthú. Agus cinál muid am an planála go mach muid a cuiineh ar seo. Gné eile de ránatanga ar nóí mar a hiigemuid gma ná na seanachal. Agus ní bháin gofuil gúis antú, gúis ar sinseir, agus go muintear lasas tú beidir chun pointe a freisiú in níosbaracht, nó in scéil, nó cibérad. A comána sin gur féidirling las a bhaint as tú, chun múlí nó struchtúir natanga a bhúnú. Sin chun an aschtanga a churcan cín. So má go dúir chu coppla samplan seos ní lenach dornán a ríist. Bí an siúlach scéalach. Ríist go bhéidir muid a ordan scoileoirí a haringdéir an uim ar gontacht na cainte an sin. Má muid is fosititim ná airí sorchéim compráide na hadiacht in úsáid an sin. Mar an creatum I wad an cinál úsáid sin den anamach tebí dolanolcus a dolivúire, dolaníis, dolawad, sin rod nachmanin bhfuil is Jean difriú cinál struchtúr an bhéirle. Ach nítar cara I grútan golóirdas an seanach go bíon an séirí ar an úsáid. So is bailí tainnefacha iad seo chun cuid de gramadach na Gaeilge bhúna chomá le ar nóí an gúis agus an úsáid a winter as tú in scríóiret nó a gapadóirecht an scoileoir a hain. Sampla eile de gánatanga na saolacha a ríist feicimid uamig eisle cuid chun seo, cuidann siad ar nóí leis an gorsís éifichtach, cuid cút a grán a buintlo, mar ag sin comí stúm le mucar le gair mar sinte. Ach ríist tá meoin na Gaeilge an seo is tóca agus tuiscint ar héal ar an saoil le feiceáil antú chama. Ríist má tá samplaí samúla gur bhhaileh a reintling bhrealing cloisteáil marghealla artha. Go háirithe ríist na cín canúnacha más an dóibh. Ar nóí níl an sin a coppla sampla do bháin natanga roint eisiomlóirí eile na tréanna an sprí a buint le cuidicú, gúis a buint le cín eile, beidir cuidicú cinálín conspóideach, neart acu an, tú fás acu an satanga. Cinálach a daine tá an Gaeilge go hintach chun focail éonar a bheith ann chun chuirsís ar cinál duine. Cuidicú is máslí bhíon santú, lúdrán ligín agus a leid. Cuidicú is focail volta bhíon santú spéirbhán, anar, stócach, gasceach agus a lehéid. A go ríist déad go leorlóir sprí a bheith ag an scoileoire, ag na scoileoirí an san rang. Dá níor mistar go beidir bud is agad mír bheag drámata a chur le chéile I martaine agus éiad in úsáid acu sa chórán sa ról ghlacha sin I ggóhéics. Ar nóid tá na meallachtaí agus tá na beannachtaí I gceist agus cín áitiúla tá mé cinnte de chomá. Má tá samplaí eile a gcuibh de cinálacha eile eisiomlóirí do gán natanga rís bhrealing cloisteáilh Reinimid Wormulti má tá sib sásta cín a cheola isteach thugainn. Flánis tá tú díreach taréis chattarás thugainn an seo. Samplaí againn do bháin natanga feicim an seo. Arás sa studio ríise bharnadí. Ok, neart samplaí dasad alí natanga agus uimgach go háirithe. Go díon díhalach, dígrasach ó fádric, cípa, céasta, croite, séb, suíbnach agus siacánta ó Homás,
Cart cóir nó chorm ó hémas, tí tuirseach, tuirseach tríachta, bio bahíoch, bio bocht ó Rona. Okay. Mí magad. An nach chuid seanachil a bhernadín, agus luú tú iad níos tuisce, is treise dúchas nó ilúint, tuigeann taigín ceanna hanín lum. Sin cinál anín ciro geile. Ní bhíonn tuit gan tinne, goir a geall an leis is fearr. Agus pádrig, tagann an chlisteacht le clachta an tíl ceann an deas, agus cuma ceanil ó fádrig is fearr tuiscint agus lean nó sutal is til train. Is fearr tuiscint agus léanamh ná sutal is til train. Níl an ceann sin pluiste go ribh seo, so gur mágad a fórig agus chuile gona eile a chuiristeach samplé. Agus cuma bhí fiacra I dang bháil, agus siar dúirt sin ná maidir le saolacha, có bán le bón an tagart, agus có seang le cú. Éintach. Ok, gur mí mágad fláinint agus fiacra bhíonn sin, anja? Ok, so lena muid ling mar sin. Ná, tá muid go dul óháilnatanga go dtí dulnatanga, agus ar nua siar atá gceist le dulnatanga ná gaeilge nádúirtha, go bhfuil dulnatanga ar a hill ag an scoláire agus go handúil bín is síomh tí a héan. Ach má abramíist sa chás go bhfuil scoláire teachtóisteach ó bhain scoil béarla mar hampla. Ní hógann sé bhád go sealbhóir siad na rud seach go gahamidí de car ar an ólas fúb ar dús bóire mar hampla nachfuil le héad rud is seanú ní ha mar ragra ar chuile háirt sa gaeilge gafar freigra a chóirt leis an mrithir nó an focail cuid úsáid, mo chuid grúige, agus mo grúig, mo chuid agad, mo chuid smuointe agus mar sinnte, agus go bhfuil nach muine mo dúsáid sa gaeilge mar hampla as an focail duine le haid gach cinál cóhéics, so lucht sport, nó lucht éisteachta, lucht an lein, dram, le adíochtaí nó dram ceolraid, an bríomhaid, an cliste, dram ógus, mar sinnte, agus an óir muintir nuair a bhíonn muinte chuirsís ar dhaoine hagas as áit ar le, muinte na tíre, muinte na carach, muinte na franca, agus mar sinnte. A ríist guntacht nádúirtha na tanga agus severas iontach insna rudaí na frásí simplí seo a bhécaring a chóirt a crofíhrád scoláirí nua a gan gaeilge agus iad teachtasteach san Arnoldtí hén chéad bbliain. A mó fóhiiteach in cuidas na banachtaí agus an sin anamnacha ceanna atá bud is agad in úsáid beidir san canúintí difriúla a haiscí a chumrádaí a phleice agus mar sin de cuide cumulta agus cuide cum nachhfuil cumulta céanna. Ok, so ar nua cahamid an béarlachas a hacant agus bíon goléir inar gcónaí in ann na bhfuil mu timplathe le béarla agus tá sé dachar gan a bheith faoi cheannachar an bhéarla ach ar nua ní eiste gcónaí an ghaeilge nó tangar be ar a méarla is bailach é chun féchant ar an saoil agus tá severas filiocht agus álacht a buint leis an tanga. Mar sin bí mu gurí an glangailge nó gaeilge nádúirtha a chothú in ar gcuid scoláirí agus iireachta dhéana go mé siad haon feasacht ar an tionachar déad go bheith ar ag méarla ar a gcuid cainte. So ceantas na botún ar nói a ríist is cutínta a dhéanaan fólamóirí na caiinte ga cinál scoláire in san Arnoldtí a héin. Ná bheith I buint an omarcha úsáid as an mrithir tá. Go háirithe nó hagann sé go dtíanaan chléanaan sint. So sin é an fear a tháinig mé sílam gurabéis sin an fear an rud is fear amantí cléine an tú fille ar an mrithir tá go cheart an sin. Sin béarlachas ach béarlagur well ar nua an difríocht atá an ná go man an béarlagur le tíormaíocht a bhaineann le gné éigean den léin mar hampla cuasí leiis, cuasí technoliaachta, cuasí dachas tá go leor béarlagur tá isteach san na dachas mar a zol doing le blianta beag an ús leis concapa nua san I dachas. Tá béarlagur áfa go buint le fiúhain na sin chuirduine atá ann riamh an áil, fermióireacht agus bódóireacht agus íscareacht agus mar sinnte bína tanga féin a gach réimse san spéise. So tá sé táhaach chuid gon bhéarlagar a úsáid,
so má hógamid an technolíocht sa rang mar hampla caithi chuid den bhéirligear a bheith acu. So beicimid léireid an sin ar hígla deise, béidir a bheith úsáideach is sífanna áirithe nó ggóthaigh sna áirithe tí a héin, beicimid samplaí eile ag bon an bhosca glas an sin i déadach a bheith áisiúil i dtéach sanna tí cóthaigh sanna gaman scéil agsúla tí a héin. So rudí nachanna áine in order atá úsáid ag radioú na gáilteachta agus gur rias ann iad rudí ar nós féinin seacha selfie agus a lehéid sciub chórá strís leabhar beolc in an tweet amsí airchóid ar the yesk as cuacht luchtra agus a lehéid. So an táhat a bhainean lo seo ná go seachníonn siad an ompú ar méile I leor na Foghlaime. Agus sin an príomhrad a stoi. Agus léiríonn siad gur teanga bheoí an ghailge tá an a bheith sús condáta agus folklór nua a ghlacha cúthaí chéin. Bugad rá inis go dtí gné eile den as teanga an óéis a córéir agus buinte seo le Tar Foghlaim 2.2 Pátrún ó Ramadaí agus córéire natanga a ahand agus I chealamhú. Agus is tócha le scoileirí san Arnold tí a hín gur ordna vocal san Albert sa chléanann sin beidir is nó ina mín an bhar na bhil. So go gahamid ar nóí na múnlaí seo a chur faoine maráid go minic a bhfuil cad go mórdéil a áil nó dír sí orm gan sí síos. Seachas amantí an rud a deir siad ná go mun siad úsáid as an mó ordaíoch an seo. Now, ach fan atá ar fáil chun taú ling na struchtúr seo a bhúnú nó chur faoi bhráid na scoileirí ná póstéirí cag tá sra de 8 acúb ar fáil le híos lóideáil ó híomh cag ar líne agus tá cappa gur féidir iad áil ó cag comma. Bhfuil bailí eile agarbse a déadach sibh a bhla doing le roint lenar gód lecí ar fad chun a lehéid a chur faoi bhráid na scoileirí. Má tá ba bhailing tarint as war neatlaachtas agus as war dahi. So bhfuil bailí eile éifeachtacha chun pátrún na gailge cibé pátrún atá an a chur faoi bhráid scoileirí le go mééis siad in an iad a chuirt faoi deara ar dúspáide agus iad inmheanú nó iad a bhrúna ba bhráling clostal uig agus tarint as de chuid deachachtas féin mar bhislih iad a cheolaisteach thugan. Okay, gné eile ar nóid den asatanga mar is óldóing ná an chopel is agus révocal tan go is lúte going henne, but an révocal leis couple is chun dinne a hanú nó rud a hanú. So le héidí is carabóla mé ní dinne acla í beidir cléine ag chuid dinne fólamorí an níl a úsáid seachas níon sin. Ach a ríist a bheith ardalach faoin gléanann sin sílim gormúnta mathematica deirta go bí an rancis an tábhar is fear lehéics mar sinnte. So má tá eismlóirí agah de chonasíd seo a bhúnú dus na scoileirí bhachmuid ionach intasásta clostal uait. Ar nóí léiríonn na an couple is tainneamh nó bhhailart chomá a ríist an cléanann sin tar sé gur fear leis peall na rubaí agus minicíocht a choirinúil agus is omé ceann eile seachas iad sin. Má tá sé irí ein bhiltaí chuirteach faoi cín a hílann tú béidir nach mííon in úsáid go minic ag scoileirí ach gur cheart doing a chur faoine mráid, ba bhreaning clostáil fuú siúd. So rís má tá sé sásta iad sin a roint le a háil seol teachtracht thugging. En is gné eile den asatanga ná bríchre le révocal mar hiigmuint níl an irid sin bríchre ní lína bríchre sa gailge cóhard sin le bríchre le lína bríchre sa bhéirle ag an clás atá ag an tanga chun cuaite bhí anamar sin ná go mhaineann muid úsáid as révocal chun brí an bhríthir a athrú. Na siorod ar nóí a chahamid a chur faoi ráid na scoileirí go saléir. Le fiú an má thógamid an focail an bríthir fág dog mé an scoil go luath. Se casta má dog mé sláán ag mar caran a dog mar cara sláán lum. So trí bud is úsáid dhifriúil an sin le buint as an dog mé an sin.
a brathair réamhach le héins leis. Ar nói ceann anna chuitianta. A bhéic scoláirí stocha dairí mé nó dairí lum agus bhalig má bhóthar mé ó scoil bhalig mé lum a bhaile. So an gontacht sin a bhíonn sa Gaeilge. I sin a bheith soléir don na scoláirí gur féidir le héad úsáid agus rís níl me tagart de gach scoláire i ngach chuigs an seo bheadh sé ag go leoracha but rís cuiineh ar na scoláirí bin múntaí i gin sin dún go minic go mionmhinnic go mín go leor scoláirí teachtarteach go agus gan mór an Gaeilge cuair chorúbe. Okay, so sampla eile ar nói an bríochar tá an seo siad a gúgus orm tá fuam tá snáb a gum beg lum so ceirhrí ag an bríochar tá an sin leis na réamhacail difriúla leis. Bhfuil bonbhríochra eile ar cheart doing a bheith ag curfií na scoláirí a aithríonn brí leis na réamhacail éagsúla a bhíonn ag gháil lo gur bháilinn chuna lista a chuirla céile mar dhealúthú agus iad legus an áirimh sa flanóil bhráling plastalú faoi sin ríist. Okay, sampla an seo den Litríocht chun takeúling don natanga curfií na scoláirí i ggóthaigs. So áhrán an seo, agus seo samplaí randomach adá an scéil déidir muid take sanna difriúla úsáid ach ar nói tá samplaí den cinálróid seo i ngach éon takes atá ar a gcúrsa. Ach rinne mar éireacht samplaí ó na canúintí difriúla agus ó na seanú difriúla aránú díomhnacht. So rudí ar nós tíirseachtín den tarran amach cligan feic muid an uim an seo, canálga a cheann ná bébe beann an uim a ríist, foríar géir na nachanna deasa sin támsánathe ann. Feic muid an dá na Johnny Colwaike ingus, tá ladín beag amsa, ladín beag bídic agus corman léisio se rugua sé nera a ré fi froir sé measú cognachi sé. Tá an éiri sin fiúhain in dálín na tosig agus gáína a hagan sí déanaí san dá sin. An éiri sin severas ach síimpliocht antú chomá sna nachanna sin go bhhéideach scoláir a fiocasús ó staidir a dhéanamh ar le héad de áráin nó do gáanta. Sampli eile áileacht agus uthúireacht na Gaeilge an seo mis sin éire le páric mac píris mór mac lór mé a rug cúcholan cróga a ríist an uaman sin an coppel is in úsáid céinach bhfuil an focail is luite an gontacht natanga an sin an clufa mórla ógaí ó céalachar an seo an slunne ompi ina animacal tan súlahánaach tríis cúla agus ceir a cúlín áil ón immert. Agus an súlahánaach an díoránach an riordánach agus mar sinnte an rud seo a faoin slunne a bhíú de scoláirí fiúháin ó Aber Timplí go scéil mar sin. Feic an sampla eile do Gaeilge nádúirtha léithúil sna text na tóiríocht taisce ceandas na chuairscéaltatá ar list na Malta don bhblina héan feic muid an sin tá rudí afsí going rudí siimplí ach severas antú chomá. So rinne siad cinenne dul coil díirech go dtíon chatlóistín sulla i bhád sé trína chéile ba bheag seans a bhí ann rudí siimplí ach tá struchtúr nádúir in natanga antú. A ríist matrióisce ar list na chéad bhblina le Siobhan Parkinson foríor géir anion an tíl an goramadach fiúin sin is olcin scéile agus é ar stréim an léin na nachanna seo nádúirtha gná nachanna ach severas antú ag an am céine. Okay, bag aigití gné eile den asacht-tanga agus an uair seo báta seo dóbhríochra áte agus tróg. Ar nói tá crinnis na teangan i gceist agus tóir focail ar le a chafiad a bhúna dos na scoláirí faoin gné seo an tanga. Bhfuil stratéisí agaí chun na rudí seo bhuaine ba bhráling clostalmh tá mé cinnte go bhfuil ach dá mbeadh sibh sós daobh reimpling bhag sé go hintach. Tá coppla stratéis lúte going an seo. Dá na scoláirí gur fólamóirí cinna stéiseacha iad sé sin go bhólamíonn siad gur fearra ólamíonn siad is tócha lena géadfathe. Seachas lena céadfa ar fad, seachas le céadfa ó bháin. Gur deas an rudí iad a chur a buga
agus muid ag múna nó rudí seo, so ag dul isteachgus a dul amach an rudí dhéanam sin an doras oscailt agus rála taristeach, cóil túnis tá tú iste. Téach, cóil túnis tá tú me, mar sinnte. Dal sú sí staire agus le héin iad a bheith bugadí hart. Agus in sin mé écomid bhananscáil an dhéisian sin faoin na tróna. Ag dul thuí a teachta dúí dul jaasa teachta neasa agus mar sinnte. Feicimid an seo achain ionach atá fáil lína ó oras na Gaeilge sé an eisce má chuann tú isteach an Google chundaithe na hÉireann agus forras na Gaeilge tuca sé seo níos agus chur láthair PowerPoint le hart ar deisleán an léirscáil na difriúla éireann agus na chundaithe lúite na cúigi lúite léirscáil ina bhfuil na chundaithe deartha orthú bud nachhfuil na hanamnach antógus mar sinnte. So achan ionta gur féidir iarúir na scoláirí is slódáil iad hain mátá na iPad na acu nó coip bhána bheith agat ar an scáileán don rang. Agus iad chuir mertaine ag irí ar i chéile, cén tró na déon tú chun taiisteó hí legadí don gáin na cibérad. Agus achan iontaach sé an eisce é. Inis ar nóí níl amagain chun gacané den asatangus ní gádaing ar nóí gacané den asatanga a chlúd níl mu ag gurí blaise óirt go roiint stratéisi agus den achan Litríochta chuige se ag feicmuid gur féidir gné ar bit an gramadach go bhúna feicmuid an seo na faram nach go rifoclacha ní bhil doing in seo ag chadatá ann ar ball lean ort leis an scéil agus mar sinnte feicimid dánatanga a ríist in na deora leis le má asal beag dómh seachas bhí sé clíine nach iontaach gunta agus firite é sin. Feicimid gur féidir olrú na bhocail ar nó é chuirfaoibhráid na scoláirí i ggóhéics agus an sin taringt tógáil ar sin ina dhéag an sin na páirceanna na garithe I maróga na bhaile agus mar sinnte, nó nachanna deasa an sin a ríist má grága dúí má cuag broch ar fáin, mé ar fáin agus mar sinnte. So samplaí de gná Gaeilge agus de hebras na gná Gaeilge an sin sna teacs leabhar. Bláinit tá tú arás tá tú tras arás le coppla sampla do bháin natanga. Okay, so roiint rudaí agus samplaí agus multi tréis teachtasteach, maidir leis an gopal agus an réamhacha leis, is mihid dom, is ansalum, is olum, is agalum a rá, ní mórdum, ní folárdum, is fearlum, is fúlam. So it's an goléir tréis teachtasteach ó cheáin agus ó thordacha. Cuma maidir leis an mríchar agus an réamhacha le chéile. Buineach get asam, bhain mé a chóta díam, dairig lom, heparim, ó waréid agus ó hinnéad agus ó rónan, búlum, fórarum, creduí mé agus fág fuim é. Agus maidir le conas pátrúnaí dhéanamh iste sa rang agus conas gur féidir linn na scoláirí, cuidiú leis na scoláirí iad bheith rólas. Well, seo rudís ó bhíhall agus séir dúirt míhall ná go mbeadh sé éasca beidir go mbeadh siad a déanamh aithris orthú, beidir post ar a croch ar an mala, beidir lúscártaí a úsáid nó athrá a dhéanamh ar na cínas is cuitianta, úsáid a bhaint as green grafan a nu sprag fictúr. So annach chuid rudaí deasa simúla tréis teachtasteach. Agus tá sé siimplí an sin ní gá go meach an technolíocht an úsáid a going ar fan amar ar nóí tá sprag fictúr lúscártaí green grafan a luite an sin ar fáildúing ar fad. Okay, so Bugarrai an shogadi an tras changu accordes. So ar nóí bín tangacha eile, fólam tangacha eile, ag taú le fólam na Gaeilge agus bín fólam na Gaeilge ag taú le fólam hangacha eile. So feicimid an seo an dá tar a fólma 2.3, difríocht í santasacha gramadí agus córéire idir an Gaeilge an béle agus tangacha eile a thuirt pidara chun míchrinnes traschanga a hacant. So bhí mar leart beganing fi sin is dríonar bhí mar ilú a béirlachas. Tácí an 2.3 ar nóile 2.1 cultúr hangacha neamhar lehan a isrú agus comparáid dhéanamh idir hangacha. So an písa seo comparáid dhéanamh idir hangacha.
Tá policy ag an Rani Dacus, Languages Connect, agus má hogamuid bomache con arotal seo ó Languages Connect a léamh an seo feicimid go bhfuil buntáistí a buint leis an tras teangachas chun meoin dearfach agus meas na scoláirí I le éagsúlacht il cultúra a chothú. Mar éon le sim agus Feasacht I bhólam teangacha eile agus sa commerceáid il cultúra. So ní bháin go bud buntáiste pásanta buinte seo tá buntáiste an don tuci ar nóí chomá. So bháin an ceiste curb chuird de difriochtaí mó luan 2.3 difriochtaí santas a go gramadaí agus choréire idir an Gaeilge Béarla. Chuird de difriochtaí is mó gur gádoing a chur arsúilh na scoláirí dar live. Litríocht ar nóí luite in 2.6 litríocht agus puncaíocht crin a and agus a úsáid. Seantaí againn ar Caile agus lehana bhúna das na scoláirí. Ach an féling breanú sin ar bhealach nua. Beidir an technoliaachta úsáid, an taculing an riil seo a bhuine. Bhí muide ag smaoine beidir ar Cahoot, anas go bhéadfaí na bailí míchearta ina litrín na scoláirí an focail ar nó simúl go minic. A curfew ráid scoláirí muide an bailach ceart an nóí agus iarú an cean ceart a ránú agus pí sprí agus comórtas omíocht a chuirsúil in san rang. Okay, so mátá appaní eile na smuinte eile agus faoi sin bhráling clostáil uibh. Okay, fáíocht agus fuama. Ar nóí an riil sin Caile agus lehan cairíonn sin níháin sin litríocht tá sé bunathe ar an bháíocht ar an bhúmnú mar níháin go bhfuil gotaí lehanana agus gotaí Caile againn ach tá consan lehanana agus consan Caile againn sa Gaeilge seo rud nachhfuil le héad ann sa bhéarla. Tá sé seo an concap seo I gceist in 2.5 agus ina 1.6 focail uamnú go nádúra le tin crin thothaige agus béim chuí. So má higann na scoláirí an difriocht sin faoi na consan lehanana agus Caile tuigi spéisiad an focail uamnú go nádúra agus tuigi siad na cúisina atá leis na haróidí pásanta leirt agus scríomh na teanga. So bhfuil an dí lehan an bunne agus an dí Cail dinéir, an tí lehan taistil, an tí Cail tastáil, an es lehan sa, an es Cail se agus mar sin de ará. Inis nuair a luamid fáíocht ar nóí tag an canúnachas chun cuimhne chomá agus feicimid an seo ríist ghfuilmid de léirú an cóthú idir na snáhanna 2.7 severas canúnach na Gaeilge a and agus idir jaú a dhéanamh idir canúntí na Gaeilge. Agus an sin 1.5 idir jaú a dhéanamh idir canúntí na Gaeilge a ríist. Now tá bursta a códachaíthe tar táteach an seo chun cabharlam an seo agus gánasáilte rót má bhreanaí muid an sin ar an dara bosca an céad bosca glas an sin. Conas mar a dúirt tusa mar an rud a dearn sin ná fan nóméad. An rud a dearn hain Bernadine na fan bomache. Agus blána go mún fan nómat. Fan nómat siúilta, yeah. Agus an sin ar nóí ins na canúntí difriúil bíon an gramada amantí difriúil. So bíon an irim scartha agus an irim háte gon bhríchar. So blána chuird an rud a dearm sin ná dúnhí mé. Chuird ar tusa. Dúnhad. Blána de géirí, yeah. Agus in ó hui dritfi mé a dúirtas. Okay, ní ráas a dúirtas ní ráas, ní rá mé a dearing se agus harú mé. Okay. So dí raibh mé. Cínta, yeah. So seo na difriochtaí sa ramadach agus ar nóí bíon difriochtaí sa stór focail chomá dearing se brana ar sin. An rud a dearn hain ar orcar sin agus féchar sin. Gur mé maithagé. Okay, so just na rudí sin tá seantaí againn ar nóir seo a chur faoi ráid na scoláirí. Cuirt iad na bailí is éifachtaí atá agamhse chun nóir sin a chur faoi ráid na scoláirí. Well ar nóí tá deisna againn in san litríocht. Cúlíonn dúlach scanan bra canánach iontach ar fad go dó ó héh churamach a bheith againn ar bheith na scoláirí ar chanúint Connemara. Bíag se sin ina ganúntain nó canúint eile do chuid scoláirí eile.
Liam O'Murhalla Cabé an sin an muoinechas a gceist an sin, ní rawas ní rágus, agus lehéidi a Nancy Vila Gra, a bhrinneal tag an smáil gu mrá a chlinim se in gachordigs mar sin de oltachas a gceist an sin. So deis intach agin fólam faoi canúnachas tríd takes na cuí a rownú chun tuairt faoi cibé canúnt a hastíon wain. And is minic a cuireann múntarí ceistearing faoi samplaí de héic sanna éisteachta a bheith ar fáil, agus an óid tá siad ar fáil, ins na hárán, ins na scanán, agus na drámaí, óna canúntaí éagsúla atá ar an gcúrsa, ar an lista Malta, agus ins ar an lista dúgais. Ach rain strateisi bhháiling, strateisi féidirtha, faoin éisteach sin I ggóhaigs bhháiling a chur faoi bhór mráid ná abramíist lyricí árán a bheith scrífamach, ceantas na hóirán atá ar an lista, agus go bhfuil muid taréis cuid den na focail an bhaint as na líntaí agus gníir muid ar na scileoirí éisteach leis an árán, agus na barnaí a líne. Géir éisteacht I gceist an sin ach é ar fad I ggóhaigs. Agus an ólam an curcuige cóháite gur I bhaim agin an sin. Tá legannacha de fili ag léamh goid donta ar fáil ar YouTube agus ar sífanna eile nach chiad agus ar nach é agus an file ag léamh arán agus na scileoirí ag éisteacht leis an dáin agus iad I mbun an dáin a phras scríomh. So bailach stratéis eile éisteachta. Comála sin déadach muid liste de focail atá scoilóirí chuna chluisteáil sa scanan a bhfuil siad chun breanúir, nó san áran a bhfuil siad chun éisteach leis, just liste nachana nó focail. Focail a bheith le clos agus focail nó nachana nach meid le clos sa script don scanan nó sna lyricí. Agus go níor muid orthú éisteacht agus tuice chur leis na focail a chluisean siad. Agus bé feicmuid go hanscipaí an sin cé go géir atá siad ag éisteacht agus bhfuil siad ag forbairt sciil na héisteachta an sin. Ar nó détá an ód céine a dhéanamh le gotí nuachta ó radio nó an telefís comá. Tá achan eile ionntach an sin chuirde aber.í gur féidir úsáid go mé na scoilóirí iad hain in an PC versa ógáin líne ó gearcéiles mar sin de scríbeisteach agus éisteacht leis sna canúntaí difriúla mar is mínis agus ar a luas hain. Sampla eile ná las a bhaint as na meán I gcuiteine mar hampla an Iris don óige sin nósmeag nó nós.í tá cuidetas na hárán atá ar a gcúrsa, tá agalah curtha ag nós ar na bannaí nó ar na háránithe nó ar na commodóirí. So má chuireann tú an tárán nó an commodóir isteach sa bhosca cuardach an sin seoí tú go minic agalah leis an duine sin nó lyricí an árán chomárad atá an áisiúil. Agus comána sin tá fáil ar legannacha tafada de cuidas na hárán ar TG Cahar. Ok, sampla eile ná léirscáil, de stratéis is perféidirling úsáid ná léirscáil na héireann a úsáid a bheith crochta sa rang agus beidir postíní a chur nuair hagamid ar frásí nó nachana nó samplaí den canúnachas tríd na teicsanna atá ar siúla going sa rang agus de réir céile muid ag chur len ar discint ar an canúnachas ar an mount sin. Tar fólama eile bhála luúin ó dó.4 an seo an réim chuítanga a úsáid den ócáid sprocgrúpa nó cinál commerceáide, feic muid sampla de réim ordréim an sin ar clé, siad plúr na lecha hit faríir a muise cruúa na cásc, agus sin sampla den go náréim ag fós severs a buint leis lá éing go bhíán agus bhí sin na ceasamhan sin costlíomh a tháina gaí go ordaige ar an saoil ná ag an saoil air. So hiigling bhfuil sagad an ólamatá geistil de dó.4 a bhúna go héasca trí takes na chuí a ránú chun é sin a bhíú. Ok, chuirde, tá an tancaí chuig deire an phlé ar an Feasacht don nóid se rénos agus táid chun poblbhre a chur siúil. Táid gglair aseolalas roimhanis de agaí na gnéithe a pléú de seo
around in san phobal fresho, so we'll go vecin shve or scoil an anish ni mission an ekol. Agus na keen is mo a hahan lat fein a flamer a nocht nu na cuidna vi cuidihacht dit a ticker low shuv and nish. So mervishliv tá nílach defan géad deep treis bótol godí seo, so tá mé can tamalín eile chuirtíh go mí mágaí tá teile daoine a bhótol. Caró sé seo ling con tuiscint a Herbert bhfuil is agad chuirdaigh nó ruí a hílann tú hain bhí cuiditheach agus bhfuil stuff beidir go bháling nó go bhhailh si go gurch muid ar fáil tuile ar fáil mar jaler. Ionta tá beagnach ládíb treis bóta cabh ag go buinte seo, ba bhráling dá me chuilegan an sásta bóta cabh charóg sé go mórling. Ach fuh féin ar nui ní léon bhrú ach an irid. Beagnach seaca fón géad inis treis bóta cabh agus tá sé simú dá natanga an rud is mó agus canúnicas an dá rud is mó go bhfuil se chuspéisiún tú. Tá daoine chuspéisiún rudí difriúla ach sin an dórad is mó go bhfuil ticló ag go buinte seo. Okay, so seans go núnamid an pobl bhrenis ach míle buchas as an ashe ólas sin a chuirde. Okay, lenimid a rai mar sin gotí an chéad gné eile agus sinné just tá muid fannacht le siam. So táid chun roiint ceistena a áil nó beidir ashe ólas a áil. Blanid dat tú reis. Okay, so an chéad teachtra tá sé treis teachtaseach ó cag agus Maidir leis na postéir a lúmar níos tuisce a bhharnadín, tá siad as cló faoi láthair tuiscerá an irid sin túir arthú, ach tá cag chun cuipanna eile ó chur fáil in an den scoil bbliana atá roin. Okay, agus bhí siad a dankbal cuma maidir leis na pátrún chur faoi ráid na scoláirí, agus tá na fís an pagas fís agus fálam le gaeltacht cultúr ar fáil agus bhfuil siad san Harbheith codach ag gaelcultúr.com. So gur míle mágah cag asach an asheola sin na póstéir sin ascló faoi láthair ach tá siad le bheithéad le ríist agus tá siad ag mala gaelcultúr fís agus fólam. Okay. Agus bhí multi ó Thiomháin maidir le heistú scilin ó hanga gotanga, agus siar dúirt si nó arála daltaí gan áras bhfuil bríthir ag tús aberta, bhfuil adíocht in ní an animachal sa gailge, bhfuil aontu idir an tanimachal agus adíocht mar hampla fear mór ben mhór porcan na glasa buidéile glasa. Gur míle mágad. Gur míle mágad blanid. Okay, agus Thiomháin chomá. Okay, so táid bagaráinis agus níl amagaing an nóid cábhla seo ach beidir gur bhála a níag an teisiún a nacht si ar fa nóméid agus amach na bhíanamh bhfuil éon rud pléite going a nacht gur bhála inis tiileach na bhíanamh agus é thuirteach rang nó a daróch rud a be a tarsúla got nó flé gur bhála a flé le cóglaicithe marall pléanamh le cóglaicithe marall ir. Okay, bugará inis gotí an ólam scoláir a lárna atá gceist leis na téacsna litríochta. Agus ar nóid cámid macnamh gur fólam scoláire lárnach a bhís I gceist I gcónaí. Is iad scileanna agus tuiscint an scoláire atáid a géirí Herbert seachas an fócas a bheith ar faointí ón téacs an tamar fad. Ní gá dábhrí sin gach gné den seanra a bhainean a phlé I gás gach téacs. An príomhrod ná go dógan an scoláire ar an bhólam agus ar na scileanna. Tá an ócas ar scileannatanga agus ar thuiscint an scoláire ar an seanra a Herbert go céimnúil. Agus tá béimar le ar ragart farsanta commerceáideach seachas pointéics a bheith fólamthe de glán bheabhar. Tá roinnt moltaí just faoi féidireacht amháin, faoi corcaig a céimnúil a bháin a déad faoi a choribháin maidir le seo. So mar hampla an chéad coppla áir an a bheith arsúla going beidir leis na scoláirí sa chéad bhliain. Beidir go nach muid a géirí díúisteachar na mothúcháin atá gceist agus ar an athrá céird cén bhéim bín béim I gcónaí gceist le athrá nach mín. So céird atá an corfá géirí rá, bhil sé fada nó gear agus céird atá chuirteach nó céird atá gríosa an chomadóra an seo.
Beidir an sin an céad cúpla árán eile go mbeadh muid ag iarraí dul siar in rud sin, nó iarrhar na scoláirí an aithníonn siad na mothúcháin céir bheadh le rá cúfaoin gurfa ach é chóirteráid céim eile. Chuig an ceol, stíl ceol, iarla sé ceol Ivánna atá in san áráin cúlra na náránnathe nó na ggótóirí agus mar sin de. Nu beidir gur bhailing tosnú gur bin an pointe tosa a bheith agin agus gur bíad na mothúcháin a bheith sa dara grúpa árán a bheith carsúla going nó cibérad. Agus in dhé sin a ríis goach mu de brenn beidir in sin chéad árán eile ar an téime ar an tachtreacht nó an stíl an áráin. Ach gur de réir a chéile atáid atágáil ar hiiscint an scoláire onas go bhfuil siad commasathe ar an meallach seo chun asmuintí hain a chur in úl, a bhreagart farsanta féin a chur in úl faoin text. Agus ar nóí is féidir an curcaige sin úsáid le cinál seanra ar bith. Maidir le teanga na léirbhastóireachta, sé ról ar ról mar bhúntúirí na an churtanga a chuirta na scoláirí seachas an chur smaointí na tuairimí. Na scoláirí a chumasú chun na smaointí féin a chur in úl. Agus chun an stórfocail agus struchtúr na teanga a chuirtóibh chun go mbeidh siad san ag forbert gin chumas iad hain. Agus ar nó ag cafatógáil ar an teanga seo de réir a chéile. So má thugmuid an dara sampla an seo beidir sa chéadrin go mbeidh punt intach sásta go mbeiddir siad rá sílim go bhfuil áthas ar an bhile mar deir sé seo siúd sa riile. De réir a chéile go mbeiddir sin an téirmíonn is léir go bhfuil an mothú seo ar an bhile mar chuinn na focail aráníonn sé X, Y, nó Z in uil. Beidir bhfuil cuid na daltaí nach strisise chun pointe sin riamh, ach go bhfuil siad an tuairim farsanta a chur in uil. Iad hain go bhfuil an gin commas forbara agan. Béin is sampla seo ar fáil mar dúirt mé in sa tafad a bhés ar fáil amachchan seo. Ok, tá nasc ar nóí les nátha trí, Macnamh ar an bhólam, agus seo feic mu 3.6 aiseolalas a roinnt le cóscoilóirí ar an bhólam farsanta. So déadach muid iad chur i mertaning agus iad ginsin do chéile faoi trírád a dólam siad sa gní bhéaltanú san éad fólama seo mar jouler héic ségan gáród faoin árán ar chuir siad spéis an túnú ar hanlónú ná hanlóir nói, agus ceistúhána tá fás acub agus gomach siad ag taú lena chéile macnamh a dhéanamh ar an bhólam. Ar nóí bei ceistní faoin Litríocht in san scrúda deirí ach ní don scrúda bháin a bhí muid díú ar. Tá muid i mstad ar na text na Litríochta mar gur bin an bailachas fear chun commas commerceáide na scoláirí Albert de bhórna cisnaí a talúte agan hena féin. A chuirte táid tacaí ag deire an teisiún gur raibh míle maithagah as ocht a bheling agus as bhórháin fortíocht an bronar nach raibh deisling níos mó de bhór moltaígus freigraí a roinnt ach tá béimmuid ag deaghfuil liv. Tá survey beag inis i nígan Seimineár Gréasáin comá bheith chuideach doing, má tá sibh sásta we're doing me agus aiseolalas a chuirt doing. Agus dúireach mar ólas freisin, bei tuile takeíocht ar fáil mar dheallar cuasaí Litríochta in sna fís gohálacha scáileáin sin na cur láthair PowerPoint seo go mbeidh óscathú antu so bei a thuile takeíochta comá leis an tafad ar an Seimineár Gréasáin seo. Mar ólas freise, tá cearlan a ránacha agríthe agan chuid go hartanis bus don trícinn seo ag teachta níos agus ar bhealach an ábharthe nó déidir bheith an cuidigh cin san Arnold Tíochéin chun commas crothaíochta na scoláirí ar Albert agus smaointí thuirtóibh faoi chur láthair bhfuil is agatá sin tá PC don chur láthair le déanamh acu ar nuaid an task commerceáide agus mar sin de. Ceanna chuirsúil an sathar an bheag seo le ré macmánis faoi na conas lúbíní agus aga le bhirta ósáid sa rang agus ceanna eile arsúil má tá aine ag éisteach ling híosa go gomónann sin i gcorcaí be ceann arsúil ar nuchtú dé bealtainna. Ar an dáta cíine beag Seamus Barrow Sullivan as corcaí ús maiile clia in éigse éireann agus é i labhart ling agus taculing an rap ilíocht úsáid sa rang chun commas commerceáide na scoláirí ar Albert is ionta go dó na deisina atágain sa rang gail go faoin tonúocht nua chun rudí difriúla mar seo a dhéanamh.
Fógra inis marall an Seimineár náisiúnta a bheits arsúil ar an 1 bealtaine ag campus Fóric in Rum Conrach ina méid i breanú na seánraí difriúla agus beag idócáid an sin freisin múntúirí a láthair a roinnt a dahí hain in san rang agus go leor strátéisí agus cuasaí technoliaachta arsúil in sna ceardlanna difriúla ar fad. So binéid na héintení fólam a bhí going tuiscint Albert ar bhfuil gceist leis bheasatanga chothú sna scoláirí ar bhealaí idir gníomhacha agus léargus Albert a róna Litríocht chunan asatanga Albert agus cumáile sin eisféras fólama garamóla ar lína atá idir gníomhach a chur fáil tásúlagam gráiltú sósta leisin an idir gníomhú agus bémuid agháilh gur mína mágah as ochta bheling a chuirde gan bucha samar a códlaí ar fádatá I láthair an seo anocht ag taú ag tógáil staceistní agus mar sinnte agus a gobar ar cuasaí technoliaachta íhá chuirde bémuid I dagháil a ríist go luath trí rifast. Íháin is son.